Hoy en Remedios Caseros se va a enseñar algunos de los beneficios del té de eucalipto. Sígueme a la cocina. Bueno, obviamente tenemos que tener hojas de eucalipto. Vamos a colgarlas. Ahora vamos a la estufa para poder hervir las hojas de eucalipto. Y dejamos hervir por 2 minutos aproximadamente. Como vemos, ya empezó a hervir, el agua ya tiene color. Eso significa que ya está listo. Bueno, como vemos ya está todo listo. Ya está aquí enfriándose. Ahora producción me voy a dar a servir. Bueno, acá ya tengo el tecito. Ya aquí ya podemos tomarlo. Pero como a mí no me gusta pues tanto, pues mi producción, que es mi papá, pues le echa poquita azúcar y ya me la tomo para prevenir una tos. Bueno, tenemos el azúcar. Bueno, aquí ya tenemos el azúcar, ya la abrí. Y se lo voy a echar. Ahora voy a echar un sobrecito para que no sea tanta azúcar. Bueno, ya hay que probarlo. Está buenísimo. Adiós, Rafael.